Rengbonghom Higher Secondary School along kep lapen krohini asatlang kepiji aphan kachepate. Khatkhati along ihum abus arlo pen hele kelong. Simonjil Children Park ningkan pho kechok arni katalon pon. Kardom, pini Karbi Prime Time birta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-ik. Tangte pini Karbi Prime Time birta angton pen arju-ik tha. Diphu rongsopi angkang keparlo Rengbonghom Higher Secondary School along pining kep lapen krohini asatlang kepidunji abangphu abangphi atum aphan ahirjume pajirsi chepate pon tang. Diphu Rengbonghom Higher Secondary School pen pining kep asatlang bang 75 lapen higher secondary pen bang 50 sose satlang tokdunji. School along kacharli angdung keti along pachetongdunsi pini alangtum aphan chepate pon. Laso apharman Principal Longsing Timung pen chepahemphu pon pensi kachepate mate farewell amei padopon. Thanbang atum kep lapen krohini asatlang ikai aphan isi aphul kimo kechengsi akengkam pu ningjesi toklang kemesenji aphan satlang kepidunji abangphu abangphi aphan kurvangthu lapen ahirjume pajirpo. Khatkhati along Bhomta arni arni kangsam AS05C 4844 ihum abus arlo pen hele kelong pon abirta nelitum apherangke pen birta nangpale. Bus arlo pen AK-47 ahele pen pen Rapid Action Force achoi phutu beng alo heihui ta longpon. Raikom pen birta kelong ateng ke Rapid Action Force atum Manipur kedamji ahut Dimapur along kanghu atum inghudunsi patudunjai. Lapen ahele akaprek abangphu arideng pale. Laso ahele bus pen kedobom ahut Nagaon District asar Gagan Bora lapen Taufik Ahmed aphan ingnang pontang. Matijong niphai 23 arni Diphu Sirkangnep along kedo Simonjil Children Park ningkan pho kechok arni katalon pon abirta KAT News asahem along birta nangpale. Kedamtang 2018 aningkan pen Moniram Hanse alangli methang jongjung pen bor-iponsi osomar atum kejui kelang adim Simonjil Children Park Diphu Sirkangnep along ingpupon. Lapuson vangbom vangbom pen pining mate 2023 aningkan anke arta ningkan pho nangchoksi pini him kedok ingthanponsi talonpon. Alangli akemang pon lake Sirkangnep adim langmesen. Lapen methang alongle along pangramsu mute isi mir biri selam pen pangthaivet lote alon dopik. Lapen kaiketa bangso adim ke klarchenverpo. Bangso park along Karbi ariso ejang atum sai keklemdunbom bang 12 atum aphanta alangli pensi langponbom. Apark lake langvepik, lasi rat atum kahumri damji aphanta pachinithulo. Oh, la ningkan pho angbong, mane kalang la pini aningkan pho kechoklo tema. Laso angbong bepar along isi abepar lo tema, ta isi abusiness lo, tame rat aphanta isi osomar atum aphan puno kejui adim lo lake mane isi akerap ta lo. Laso akam along kesung keboi kedo lo tema. Si bepar, ajat bepar along tame chepaduk krupkre lo pulote kechun abang avedetji. Lasi itum tame osomar atum pen ba sob pen cherap chetu pensi itum la ningkan pho angbong pusitame itum mun-an ke bor-iponlo, pamesen aphan ke, lapen bor-i, ako bor-iponbomji. Lalo. Kesung abang ke, akejoi abang ke kompik tema, athema dak ke itum ke la lang kipi bisi koi inglong athak ladak ke, isi Chiri Kangnep pu lake itum along ke la bhari anglong ajaga lasi lang pine kipi abang ke ekdom continue lo pinang, lang jongsi nang, arnivang jongsi nang, nini nithom angbong pensi lang pipelo pulote mir haihui tame kithi haikrui asonsi ketheklong. Lasi a-time abang ke kaiketa chipi nangkok, kesung abang ke dopik he, tame pusi bor-iponbom ilitum. Labangso garden kangpu pen nangli ale koson kachetheklong ke? Ale pu abang ke tangka maha abang ke kalilo he. Ining kachingsam je monit atum vanglote ladak, ilitum aphan mane bang angtan pen le vang pusitame, ilitum aphan nangpu nonke Karbi Anglong tame nonke develop-olo pusi nonke bang nangkethanlo, ason ason nangkelang adim dolo, mane sora thaksi itum council pen pusitame menang an kam klemponlo hedi ho, theklonglonglo lasi ning samolo, lasi nelitum pusitame anke mane cherap chetodun laso council aphan mane Karbi Anglong aphan cherap chetodun ason tema, nelitum ahin pen pusitame anke bor-iponlo, je palang mesenji aphan anke cleanness kakuriponji le clean le he. Clean ke main ke garden abang ke cleanness abang ke important lo. Lasi mir thengpi thengphrang logote lahai along cleanness ta very important dolo, role dolo. Kemang abang ke lalo, laso pirthe along aphrang neli longle chu-endunlo, dak ke laso Chirikangnep ajaga ke nanglanglo je mane ekdom develop-o kalidetlo. Mane nangtheklonglo ekdom habit ura mane monit atum thengpi thengphrang chebap chepanpe lahai si ketheklonglo. Amatsi ne vang amatsi ta mane ne vang ke son keter ke-er kekler ke son vang ning dokdedet. Amatsi laso adim along longle chu-endunlo amatsi lahai along lason klemte meji ma pu ajaga abang langmepik ajalo. Laso adim along inglong arlok asi tame kelang a view abang langmepik. Lasi ladak lason klemte meji pu ke matha pensi nelitum neli nangkechenglo 2008, mane 18 aningkan pen. Lasi mane 18 aningkan angbong amatsi neli patang-ikdetlo he. Neli January malom pen neli start chenglo. Lasi last December 23 an ke neli la inauguration kuri longlo lasi. Thengno pusitame un an ke itum ke polythene puno aketer ke-er itum ke pado longlelo. Osomar atum pen cherap chetosi itum kaiketa karkok karphek abang itum padoponlo. Lalo, lasi madu tame jongsi keklem akorte ning hang atum jirpi atum ning hang pusitame klem un. Madu ta keklem un ason ave, dak le tangka khoros nang-oi pu kali. Mane kepaklar chenoi ekdom cherap chetura. Non along kaprek kaprek adim pusitame non government atum klem-olo tema. Ason athaksi along tin ma ke government atum keklem-et kethekdam longle adim adu tahai mane. Lasi ilitum Karbi Anglong ke tourism adim dopik tema. Lasi halatum isi a group chobonaisi, latum isi adim pangthirsi, latum isi revenue system endunsi, ason athaksi keklempon ta henone pusi neli pen mathapon. Dia doni itum ta choklem chodam longlo, ning sam-olo, si pu nipunu aphan ta chorolo, dak lasi sonsi anuttin ta chepaduk pen klemsi, sonde. Labangso garden along nang ningkan ko-an lobong keklemdun, kacherapdun, sai kacherapdun ke? Ningkan phli lo. Ningkan phli lo di? Klemdun. Lasi klem an ta mesen nangchinghonpon-o. Chorolo, ningkan ta. Bang 200 an bak do di. Apor ateng pen nanglitum aphan lapuson tangka nangkipi lapuson do ma? Do. Apor ateng pen. Apor ateng pen di. Lo. Deng longlo. Deng longlo. Nijang Karbi Anglong Hamren Central Range angkang arlo kedo Amtereng pen vangbom ihum segun kanghupon a Tata Mobile Hamren Forest Raikom asaiphu atum pen kenep ponlong pusi birta ripdunlong. Kenep ponlong Tata Mobile a registration number lake AS02CC8704. Bonsitame kevek abangphu atum lapen kanghuponvek abangphu atum kathai pusi Forest asaikhi atum pen than pachinipon. Halapu Forest asaikhi atum pen kapachini ateng ke bangso segun ador kadokave 50,000 an bak doji. Kamanghumeme alam abang ke Ogori Forest Range angkang arlo kedo Amtereng Forest Beat Office dokok aphi ta bangso athengpi aron re pen kopuson pensi kevan longloklo. Mate Amtereng Forest Beat Office along keklem atum amethang asai cheklemkledet apotlo ma pusi cheroktok arat atum chethan rinti. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dehen amo phir puthot birta along vangthu-iklo. Nijang Karbi Anglong Kheroni adunghet Prilu Waisong High School pathu aklam along ingdeng 10 Ru Rangsina Sarpo Karcho Tiripi atum ahin pen chepatirpi ponsi Matijong niphai 23 pen niphai 26 arni an apharman kapaman pon abirta nangle. Pini Paklo Telehor along Ru Rangsina Sarpo aboha along an kove bantang lapen kardom kardi pen hirjume chohangdam. Nipli angbong lun barim lam barim kachepate padoponji. Lapen tiripi ameiphu Sinot Rongphar ahin pen kadokave arat atum aphan ta kachetongdun pen lun lam karjudunji aphan choningri pon. Nelitum Ru Rangsina Sarpo mate karkli kaphejo amei pen nelitum aningkanvang ason nelitum pini pen nelitum chengponlo, lasi ingdeng kep Ru Rangsina amei pini nelitum dak nelitum iphu Rangsina Sarpo ahempi along nelitum tiripi amei pen nelitum banta bohot, hormai horthai nelitum pini dak nelitum kove baida nelitum kachipi kachipijir beng arme nelitum pipon-iklo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum sitame ilitum lun temo kechan nangji aphan mate ilitum porom puthi, lunsepo lunsepi mate ove kimi atum ta ansose laso alun atomo ekhai, emai kopipi alun kedo ma ilitum la lun temo ilitum ansose Karbi Anglong iphu Rangsina Sarpo bang pirthe huphlup mindar huphlup chu ako bang ethan imum tekang pen non pini arni virangrang apor nangle apor sitame non ilitum ove kimi pen chenglok lapen sarmar sarpimar riso ejang klengdun klengsarpo atum an sitame ilitum Karbi Anglong adang thebi an sitame ilitum ingkling isi pen ilitum la iphu Rangsina Sarpo aphan ilitum karkli kaphejo mate lun lam tomo pini pen kechengpon adim along nanglitum jongsi ahok ilitum akhai ilitum alun alam jongsi chan nangji pulo tangte nanglitum hala pirlu pathu aklam along nanglitum la news kelang atum mate kapachethang along ke nanglitum ketheklong atum an sita nanglitum nangli ningrung ra halaso kachepate adim along aklam along nanglitum kadokave Karbi Anglong arat atum an sitame hadak vang-et nangpo pusi neli tiripi amei neli meiphu pensi nangtum kadokave aphanta choningri ponlo. Lapensi ilitum ansose Karbi Anglong adang ilitum lun temo chan nangji pulo tangte Karbi akhai do-an ilitum Karbi kurpho pen chenglok, Senot Miji Kathar Habe Haren ilitum Duhuidi Duhuijang mate rong asar rup asar sorkari borgang bura pen chenglok CM, EM, MP, MLA atum an pen chenglok ilitum angkling isi cherap cheto do pen pulo tangte ilitum Karbi Anglong lun tomo hako ason ilitum chanvekji lapen nangcherap nangchetodunvek nangpo pusi kadokave kethe keding CM, EM atum pen chenglok MP, MLA nekong nehe nekor nemu longri longpara kethe kesar do-an aphanta neli meiphu pen nanglitum aphan choningri ponlo. Lasi pini nelitum non Matijong achiklo pini nelitum tarik 23 pen mo tarik 26 an nelitum laso program abang kelun kekan laso amei nelitum kapejut ponji mo tarik 26 ansi nelitum pajut pon-ikpo. Lasi pini pen kecheng ponlo. Lasi kadokave akhai atum an sitame ilitum Karbi Anglong ilitum aron chipupepin dhormo chipupepin pen ilitum ladak lun temo chan nangji pu laso mathapo pusi kadokave aphan choningri pen ansose nangcherap nangchetodunpo pusi neli ahin pen choningri pen neli lamthe aphansi pajirkoklo. Neli men Sina Rongphar, kardom. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.